Lexbar n lxir fell-awen a Leqbayel, yettawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, 1467 kilohertz. Iḍ-agi, ṣṣut-iw yettaweḍ ɣur-wen armi d ixxamen-nwen deg idurar, deg temdinin, deg ṣṣeḥra, anida txeddmem lgaz, deg ixxamen n ttbernat, anida tettwafem weḥd-nwen, neɣ imken deg ikamyunen ay tnehṛem deg yiḍ, akken tettawim lqecc seg yiwet temdint ɣer tayeḍ. Sellmeɣ fell-awen akk ay imeḥbas. Awal-agi ɛni yesduqqes-iken? Teqqarem mačči d ameḥbus ay lliɣ, d aḥerri, d amaziɣ. Ad ɛawdeɣ sslam-iw, mreḥba yis-wen ay imeḥbas, imi ulac yiwen deg ddunit ur nelli ara d ameḥbus. Ad tinim amek? Ameḥbus yettwaṭṭef deg lḥebs alaxaṭer iḍlem deg kra neɣ kra. Nukni a leḥbab nella d imeḥbas n cciṭan i yebɣan ad aɣ-icekkel deg lḥala deg-s nettaf iman-nneɣ, ad aɣ-yerr mebla lefraḥ d timerjiwt. Acu d lḥala deg tettafeḍ iman-ik iḍ-agi a gma? Imken tcekkleḍ deg ubrid leḥram-nni tetbeɛeḍ, neɣ imken illa yiwen umɣar neɣ temɣart tcekkleḍ deg lɛaḍam-ik imi tuḍneḍ, telliḍ d ameḥbus deg uxxam ɣef iǧal n lehlak-nni thelkeḍ. I tilawin, llant aṭas yid-kunt ilan d timeḥbas, alaxaṭer tḥejbemt, ur kunt-serrḥen ara irgazen-nkunt ad teffɣem. Ayagi d lḥala yuɛren fell-akunt, lebɛada i tilemẓiyin iɣrant, tid yessnen acu-tt lḥuriya. Tura tḥejbemt, tettrajumt ad teddumt d tislatin. Lameɛna seg ṣṣbeḥ armi d tameddit txaqemt, alaxaṭer ur tesɛim ara tektabin la leqraya, ḥaca leqdic-nni deg uxxam. Lxedma-nni tkerhem-tt. Llant diɣen temɣarin ilan d timeḥbas alaxaṭer icekkel-ikun-d lecɣel n ssḥur. Sɛiɣ lexbar fell-akun, fell-awen akk iḍ-agi. Illa yiwen, qqaren-as d nnbi, inan Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi illa fell-i alaxaṭer idehhen-iyi Ṛebbi ad d-awiɣ lemneɛ i yimeḥbas, ad serrḥeɣ i wid ittuḍelmen. Ɛni illa nnbi deg ddunit ittuceggɛen sɣur Ṛebbi ad iserreḥ i wid ittuḍelmen? Lenbiya, acu d lecɣel-nsen? Ḍehren deg ddunit ad xebbren i medden di lweqt-nsen belli ma ur nedmen ara, ad qeblen leɛquba Ṛebbi. Lameɛna ataya yiwen iqqaren d nnbi, iweɛden lmenɛa i wid icekklen. Yiwen iberrḥen ttriḥ i wid ittuḍelmen. Ay aytmaten d yessetma, tɛeqlem ayagi, win-nni iqqaren d nnbi, illa nnig nnbi. Sidna Ɛisa Lmasiḥ d netta weḥd-s yesɛan tazmert ad iserreḥ i wid ittuḍelmen, ad d-yawi lemneɛ i yimeḥbas n cciṭan. Alaxaṭer ɣef ayagi i d-yusa ɣer ddunit, ad issenger lecɣel-nni, ama d ssḥur, ama d ddnub d waṭṭan, neɣ ayen nniḍen swayes i aɣ-icekkel cciṭan s tiḥila-s. Ṣewret ihi, ay imdukal-iw, alaxaṭer ulac uɣbel, ulac lehlak, ulac lhemm nniḍen iɣelben bunadem, seg ur izmir ara ad aɣ-iserreḥ Lmasiḥ, ma neqreb ɣur-s s laman. Lemmer ad ken-yerr Lmasiḥ d iḥerriyen, ad tilim d iḥerriyen n tidet. Deg Inǧil ittwakteb acu yeḍran s yiwet tmeṭṭut, yuɣ-itt lǧenn, izdeɣ-itt ṛṛuḥ i s-ifeclen 18 iseggasen aya, tekna ur tezmir maḍi ad tbedd. Dɣa yiwen wass ikcem Sidna Ɛisa ɣer lǧameɛ anida teqqim. Mi tt-iẓra, iluɛa-itt, yenna-yas: "A tameṭṭut, tserrḥeḍ i lɛib-im." Isers ifassen-is fell-as, imiren tbedd, tseggem, teḥmed Ṛebbi. Wissen ma tessnem aṭas lehlak i yehlek bunadem, ikka-d si ddnub. Uqbel i d-ikcem ddnub ɣer ddunit s lɛaṣu n Sidna Adem, kulci ikemmel, ulac ccum, ulac lehlak, ulac lɛib. Acḥal medden ihelken deg taddart-nwen ɣef ddemma yir ubrid tebɛen. Dɣa nteḍen lehlak. Ur nessin ara acu d lɛib tetbeɛ tmeṭṭut-nni. Nessen izdeɣ-itt ṛṛuḥ i tt-ifeclen 18 iseggasen, imken tessexṣer aṭas deg wayla-s i wakken ara teḥlu, lameɛna mazal-itt akkenni. Ṭṭuba tessefhem-aɣ-d aɣilif d anezgum, ẓẓɛef, tismin d lɣucc, lam am lerwaḥ-nni izedɣen deg ulawen n medden i ten-ifeclen. D lerwaḥ i ttruẓun lɛaḍam-nsen. Muqel amecṭuḥ i yettasmen mi ara ilal llufan nniḍen n yemma-s. Amecṭuḥ-nni ad yuɣal d awraɣ, ad idɛef, ad ineqqes deg tazmert-is, alaxaṭer yettasem. Amɣar neɣ tamɣart iwumi cekklen aɛḍam-is s zzellum neɣ s ssaṭur. Ṭṭubat qqaren acḥal d abrid lehlak-agi ikka-d seg unezgum. Akken i diɣen win yettarran idammen lxaṭer yesɛa lejraḥ deg lemɛayda-s, ssebba-s d anezgum. Ataya ihi, deg dqiqa, Sidna Ɛisa yesseḥla tameṭṭut-nni icekklen s lehlak 18 iseggasen ayagi. Ad tinim, ih, lameɛna nettat temmuger Sidna Ɛisa, udem ɣer udem, isers ifassen-is fell-as, isseḥla-tt. Acu s-yerna diɣen? Inna-yas: "A tameṭṭut, tserrḥeḍ i lɛib-im." Kečč a gma inehṛen akamyun-nni, Lmasiḥ issen-ik, issen ssebba lehlak-nni thelkeḍ, ɣef tsetḥiḍ iqqar-ak: "Bɣiɣ ad k-serrḥeɣ ɣef leɛyub-ik, alaxaṭer usiɣ-d ɣer ddunit ad ssengreɣ lecɣel n Cciṭan deg-k." Sidna Ɛisa iwwi-d lbaraka, ixdem lxir, imuḍan isseḥla, i wid akk yendmen iɛfa ddnub, imi ɣef ṣṣalib immut ɣef leɛyub. Anɛam s tidet ḥeqqeɣ f ayagi, ittwakteb, barka-yi, s lmaḥibba sɛiɣ lbina, deg lmut-is lḥana. Llan aṭas medden deg ddunit icekklen ɣef ddemma leɛwayed n tmurt-nsen. Inkud tesseḥsis-iyi yiwet tilemẓit iḥejben, alaxaṭer telliḍ d tamrabeḍt. Yekteb ad tḥejbeḍ deg uxxam armi d ass mi ara tettedduḍ tislit. Tnufqeḍ ɣef lɛada-agi, tebɣiḍ ad tserrḥeḍ, ad teffɣeḍ, ad trebḥeḍ deg ddunit. Qqareɣ-am, acu d ssebba n lɛada-agi? Ɛni mačči ɣef ddemma n ccum i ttilin deg ulawen n wid i kem-id-izzin ay tḥeǧbeḍ? Awal Ṛebbi ihedder-aɣ-d ɣef ddnub n ttemɛa, ɣef ccehwat n wallen, ɣef ddnub n wid yesɛan tazmert ad kem-ḍelmen, alaxaṭer lɛayb ur ixuṣṣ ara deg ddunit. Ihi ur ḥeqqer ara lɛada-agi, lameɛna cekkeṛ Ṛebbi imi telliḍ deg laman. Sidna Ɛisa idder ass-agi. Ma tqerrbeḍ ɣur-s, izmer ad kem-iserreḥ deg ṛṛuḥ-im, ulamma telliḍ d tameḥbust deg uxxam. Ibɣa ad kem-yefk lefṛaḥ, ad kem-iserreḥ seg lḥazen-nni i kem-icekklen. Inǧil yessefhem-aɣ-d ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Sidna Ɛisa kan ay d tidet. Netta mačči am lenbiya yemmuten, yellan deg uẓekka mebla tazmert tura. Sidna Ɛisa ulamma yemmut i ddnub-nneɣ yeḥya-d. Lukan tessneḍ, yesɛa tazmert ad kem-iserreḥ, ad kem-ifk lefṛaḥ d lehna ur nelli ara n ddunit-agi, izmer ad kem-ifk tudert s ṭṭaqa. Deg wayagi, ulamma tikwal nettayas deg ulawen-nneɣ, lmumen n Sidna Ɛisa yesɛa tazmert n Ṛṛuḥ Ṛebbi yellan deg wul-is, ad iɛawed zzewwer d lefṛaḥ seg wass ɣer wass, akken ara yeddu d Ssid-is, iqqaren i wid akk itteklen fell-as, ur k-ttaǧǧaɣ ara maḍi. Ihi, ma yella yiwen neɣ yiwet iḥejben iḍ-agi ɣef ddemma lehlak, neɣ ɣef ddemma leɛwayed n tmurt, ẓewret. Ma tqablem Sidna Ɛisa d ameslak-nwen, izmer ad ken-yerr d iḥerriyen s ṛṛuḥ, ula deg lḥala-nwen iweɛṛen. Ulac amsellek am Sidna Ɛisa, ula d yiwen, ula d yiwen. Win i d-yusan ɣer dagi aɣ-imneɛ, ula d yiwen, ula d yiwen. Sidna Ɛisa iḥemmel-aɣ merra, aɣ-irafeq ɣer igenwan. Ulac maḍi amsellek am netta, ula d yiwen, ula d yiwen. Ulac wid yettaggaden ssḥur, neɣ wid itebɛen ssḥur d lecɣal iḥeckulen am Leqbayel. Lameɛna llan aṭas yid-wen itteklen ɣef iḥeckulen ad terrem 9 ɣer wa i wa. Sidna Ɛisa yesɛa tazmert a wen-imneɛ seg tazmert-agi n Cciṭan. Izmer diɣen a wen-isellek kunwi iggaren iḥeckulen, alaxaṭer deg wayagi tbanem icekkel-iken Cciṭan. D Deffir alwi-ines ɣer igenni, Sidna Ɛisa yeǧǧa kra n ṛṛsul ixeddmen aṭas n leɛǧubat s yisem-is. Ulamma iruḥ si gar-asen deg lǧetta-s, Lmasiḥ iqqim yid-sen s ṛṛuḥ-is, iɛawen-iten deg wayen xeddmen i ddula n Ṛebbi, akken ixdem ula d ass-agi i wid itteklen fell-as. Illa yiwen isem-is Bulus. Akken iruḥ yiwen wass ɣer umkan n tẓallit, netta d kra n ṛṛsul nniḍen, temmuger-it yiwet teqcict yesɛan ṛṛuḥ n lemkacfa. Tettawi aṭas n lfayda i yimawlan-is deg wayagi. Tetbeɛ Bulus d wiyaḍ, teqqar: "Imdanen-agi d iqeddacen n Ṛebbi ttɛala, ittbecciren abrid n leslak." Txeddem akkenni aṭas n wussan, armi yiwen wass yeɛya Bulus deg leɛyaḍ-is, ibren yenna-yas i lǧenn i tt-yuɣen: "Umreɣ-ak s yisem n Sidna Ɛisa ad teffɣeḍ seg-s." Iffeɣ deg ssaɛa-nni. Kra n wussan nniḍen, llan wid yettɛezzimen, ɛerḍen ad semmin s yisem n Ɛisa ɣef yiden aydeg llan lejnun. Lameɛna lejnun ǧawben, nnan-as: "Ɛisa nessen, Bulus nessen-it. Lameɛna kunwi, acu-ken?" Bunadem-nni deg llan lejnun, immeɣ fell-asen, iɣleb-iten, ibehdel-iten armi rewlen deg uxxam. Leḥbab, ur nezmir ara ad nkellex, ad nelɛeb s yisem iqedsen n Lmasiḥ. Ula d lejnun ssnen tazmert n yisem-nni, ttaggaden-t. Deg lweqt-nni n Bulus, yettwakteb aṭas n wid ixeddmen ssḥur, sserɣen tektabin-nsen, ǧǧan lecɣel-nni. Acu yeḍran imiren? Yettwakteb awal Ṛebbi yettnernay gar-asen s tazmert d lǧehd seg wass-nni. Aytmaten d yessetma, ma tebɣam lbaraka n Ṛebbi, ma tebɣam ad tettuserrḥem seg icidan n cciṭan i ken-iḥezzqen, ḍeggret iḥeckulen-nwen, ur tteklet ara fell-asen, imi tazmert-nsen d tazmert n cciṭan. Ṛebbi d tafat, ulac deg-s ṭṭlam maḍi. Ma neqqar nemɛacer yid-s, lameɛna nleḥḥu deg ṭṭlam, nettskiddib, ur nettfeɛɛal ara tidet. Ma tebɣam ad tilim d iḥerriyen seg icidan n ssḥur, seg lḥala-nwen iweɛren, seg lehlak, seg leɛyub-nni i ken-icekklen, Sidna Ɛisa iqqar-awen iḍ-agi: "Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen." Lḥemdullah, Sidna Ɛisa d yiwen, d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem. Tazmert-is ur tbeddel ara. Ibɣa ad ken-iserreḥ iḍ-agi, ma tqeblem-t deg ulawen-nwen. Alaxaṭer ɣef wayagi i d-yusa ad issenger lecɣel n cciṭan deg-neɣ. Amin. Ddnub iɣleb aɣladan, ddnub isɛa-as udixen, isaweḍ-d lḥukuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa, yusa-d yezdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ, asmi yemmut ɣef usɣar. Nezmer ad awen-nceggeɛ yiwet tektabt s tefransist, isem-is Les prophètes l'ont annoncé. Isfehem-d amek cehden irkul lenbiya ɣef Lmasiḥ. Ktbet ihi i Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ɛawdeɣ lɛelwan-nneɣ s taqbaylit diɣen. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Mazal llan wid ur neqbel ara leḥsab n wussan ɣef yiwen n lexbar ccher iɛeddan. Mazal kra deg-sen ma tebɣam yiwen. Ḥassiset azekka tameddit i nnuba nniḍen s taqbaylit, isem-is Tikli Lmumen, d nnuba i lmumnin n Sidna Ɛisa. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba Lexbar n Lxir. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz. Ar azekka ihi, ma yebɣa Rebbi. Beslama.